некъара, цу тӀе уьгуш долчу некъех ларде дина вай АллахӀ Дала. Вай лардина АллахӀа цу тӀедахарх, цуьнан герга хиларх, муьлхха некъ а, цуьнга вуьгуш болчу некъашха. Иштта стаг верехь, АллахӀ Дала хьарам динчу хенахь, цуьнга вуьгуш долчу хӀуманашха лардина вай. Масала, дов даккхаре терри, бусулбачу наха вовшийн шатам яре терри, вовшийн дов хьедаре терри, бусулбачу наха вовшийн герз хьадаре терри, дуьхь-дуьхьал, я гӀийбат даре терри, я кхер даре терри, я бусулба стеган сий тӀе кховдаре терри, цаьрга вовшийн ца байийтархьама, и вовшийн адам дерра доккха хиларна и къа, لزوال الدنيا, хӀара дуьне дӀадалар, боху пайхамар, Ӏалайхиссалам, أهون عند الله, АллахӀ гергара атта ма дара, хӀара дерриг дуьне дӀашардар Далла гергахь дай ду-кх, من قتل رجل امرئ مسلم, бусулба стаг верал. Бусулба стаг вуьйчул хӀара дерриг дуьне дӀадаккхар а атта дара-кх АллахӀан гергахь. Оццул доккха ду-кх бусулба стаг вер. Дала цундела цуьнга вуьгуш долу некъаш лардина вай. Оцунна тӀехьуш долчу хӀуманех юхатоьхна вай АллахӀ Дала хьикматца, кхетамца, масалш тухуш, масал далош, вай юхадовр дацара те. Вай ша кхоьллинарг ша волушехь, вайна нисдала некъ битина цо. Вайна оцу некъа тӀехь дӀадахча декъалалла йолуш дуьненахь а, даим хир долчу эхартахь а. АллахӀ Дала зина доккха къа ду аьлла хьахийра. Лардарх чӀогӀа Дала лардира вай оцу хӀуманах гена довла аьлла, Далла герга а ма хила аьлла цо. Цу герга дуьгуш долу хӀума. АллахӀ Дала цуьнга вуьгуш долчу некъашха а лардина вай, цунна герга ма хила боху, хӀун ду хаьий шуна, лераме бусулба нах? Цунна герга а ма хила боху, зинан тӀе вуьгуш долу хӀуманаш, уьш дуккха а ду церан некъаш. Аша цхьана дийнахь эгаш дац. Окху дийнахь хьо ваха а вахана, зина стагера я зудчуьнгара, оцу дийнахь я цхьа шахӀват хьал даьллачохь хир ду боху дац, делахь шайтӀанна хутӀуваташ некъаш, гӀулчаш ю цунна. ولا تتبعوا خطوات الشيطان. ШайтӀан некъаш тӀехь ма лаьцна. Оцу некъаца вуьгу цо цу зина тӀе, я хьарам долчу тӀе, я стаг верна тӀе, я Делаца накъост варна тӀе, оцу иблисана, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Цунна некъаш ду, цунна шен хутӀуваташ ю, цо цхьацца гӀулчашца вуьгу оцу даккхийчу къинош чу. Цхьана дийнахь хьуна дага ма деъна, хьайба бежана санна, цо ца вожавахь цу чу, цунна тӀе вуьгуш некъаш ду цунна. Цундела АллахӀ Дала вай лардеш, вай лардеш, дуккха масалш ма далийна. Суратун-Нур чохь АллахӀ Дала хӀун боху: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. АллахӀ Дала боху, я Мухьаммад, ахь дӀаала бусулбачу нахе. Ийман диллинчаьрга дӀаала боху Дала. قل للمؤمنين. Ийман диллинарш ма ду вай. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо шен вежарий ду аьлларш ма ду вай. Цуьнан уммат ма ду вай. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан умматца там болуш ма дац тахана вайга кхаьчна долу хьал. Тахана вайгахь долу хьал Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан умматца там болуш дац вай. АллахӀа хӀун боху вайга хьаала? قل للمؤمنين, бусулбачу нахе дӀаала, يغضوا من أبصارهم, шайн бӀаьрсаш охьахьовсаде, ويحفظوا فروجهم, шайн бехке меттигаш ларъе, ذلك أزكى لهم. Иза цӀена ду-кх царна и дар. БӀаьргаш охьахьовсабар. إن الله خبير بما يصنعون. Аша деш верг хууш ву ша, боху АллахӀ. Массо а хӀума. Хьан даг чохь дерг, хьан ойланаш тӀеӀитталуш ву ша, боху Дала. وقل للمؤمنات, юха боху Дала. Ийман диллина зударшка а дӀаала. Вайна санна тӀедехкина хӀуманаш ма ду зударш. Зударийн Дала паргӀат баьхна ма бац, цхьа а хӀума дац шуна тӀехь, божарш шуна тӀехь ду. Вай тахана цхьаболчарна ма моттара хӀара дерриг ислам дин оцу маьждигаш чохь а, кху юьртан цхьамолла, цигахь дерриг цо чекхдоккхуш ду, иза рузбан цхьана дийнахь бахчахьана и ду дерриг ислам дин. Дац, вай дахар ду ислам дин. Вай шен чохь Ӏаш долу вай дахар, и дерриге ислам дин ду. Хьан вижар, хьан гӀаттар, хьан вахар, хьан вар, массо а хӀума, хӀо исламца дозуш долуша, бусулба дин ду дерриге хьан дахар. Дац цхьа хӀума, ши хӀума, кхо хӀума тӀехь кхачош дац ислам. Ислам дин дерриге вай дахар ду. Цу дахарехь вай нисдалар Ӏамош ву вайна АллахӀ. Цундела Дала боху, бусулба иман диллина болчу нахе шайн бӀаьрсаш ларде, бехке меттигаш ларъе шайн. Иза цӀена ду шуна, АллахӀ ша шуьца дерг хууш ву боху. وقل للمؤمنات, боху Дала, иман диллина зударшка а дӀаала. Хьажал, Дала цхьана меттехь бусулбачу нахе дӀаала аьлчахьана, стегарий, зударий юккъе а бахана, массарна а Ӏамма хир дара и даьржина. Делахь АллахӀ Дала кхачам ца дина цу тӀехь. бусулбачу стегаршка дӀаала, бусулба зударшка дӀаала боху Дала. وقل للمؤمنات, бусулба зударшка дӀаала, يغضضن من أبصارهن, шайн бӀаьрсаш ларде ала. ويحفظن فروجهن, шайн бехке меттигаш ларъе ала. АллахӀ Дала тӀехьоьхуш ду. АллахӀ Дала омра деш ву вай. Шен Мухьаммаде хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Мухьаммад, бусулбачу нахе дӀаала, бусулба зударшка дӀаала». АллахӀ вай сийлахь деш. Хьан яхь ма сийлахь хӀума ду АллахӀ вайга деш дерг. Вай дерриг кхоьллина, вай дерриг вортош шен карахь йолуш волчу АллахӀ Дала дӀаала цаьрга. Нисло ала цаьрга, шайн бӀаьрсаш ларде ала цаьрга, шайн бехке меттигаш ларъе ала цаьрга. ХӀунда? И ши цхьаьний хӀунда аьлла боху Ӏеламнаха? Хьан бӀаьрса чухула ма ду иза динан некъ. Хьо са гуш ца хилча ма, хьо леладо хуур дацара. Хьан гуш долу бӀаьрсано цунна некъ бу хьуна дуьххьара хьо тӀевуьгуш. БӀаьрса хӀун ю? АллахӀ Дала сурат Исраъ чохь ма боху, Дала билгалдина иза, вай хьовсар, вай бӀаьрсашкара ша хоттур долуш хилар. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Дала хьан хазар, хьан гуш болу бӀаьргаш, хьан кийрахь долу дог, и дерриге ша хоттур долуш ду боху. Делахь вай дийнахь-буьйсанна гӀофал хуьлу, дӀахьийза вай ойланаш. Хьере хуьлу вай, лергашца, бӀаьргашца къинош до вай, дегца къинош до. Делахь хьалха бӀаьрго хьажарца шайтӀан пха бу иза, дагах кхеташ. Оцу бӀаьрсанаш вуьгуш ву оцу зинаш тӀе. Цундела Дала боху, ахь дӀаала бусулбачу нахе сайн бӀаьрсаш ларде, бӀаьрсаш ларде, бехке меттигаш ларъе. БӀаьрса хьо лардеш воцуш важа меттиг ларъяр, иза мустахьил нисло. ХӀунда хьан бӀаьрсано тӀехьоьхуш ма ву хьо. Хьан дегӀан лаам, оцу бӀаьрсано шена гуш долчу кепехь, хьан дегӀан лаам са бохкуш бу цуьнгахь. Цундела АллахӀа ма боху, хьан хазар, хьан гар, хьан кийрахь долу дог, дерриге хӀуманах ша хоттур долуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина, уггар дукха зина тӀехьоьхуш долу хӀуманаш, зина фитнаш даржош дерг, боьха дерг вайна, уггар йоккха хир йолу мушкила, уггар йоккха лазам, йоккха проблема ю вай къоман юккъехь къаьстина. Тахана вай вешан къоманашкахь хӀунда дуьйцу? Вай наха, вай хьан багара бичахь, вай мотт буьйцуш бу, вай нахе кхето ма беза вай хьалха. Урамашкахь, уггар дукха зина тӀевуьгуш долу хӀуманаш урамашкахь ега бӀаьрсашца. Муха? Оцу бӀаьрсано вай урамаш охьахевшина дӀабоьлху.